Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Pamiibi para sa katuninongan sa kinaaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, daika masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin rayna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat, kahagadan ni Rodel Copino and family, for all the blessing, Kansarong Anonymous, for all the blessings in good health of Asilo family, kahagadan ni Ani Acelo, for birthday blessing for the 10th birthday of Kian Fabian, ni Hana Pitiro, pasasalamat ni Janet Oceana, Mr. and Mrs. Keith Basilan, Mendoza family, Conchita Villar, Bong and Jean Gapayaw and family, Obusan family, asin Marilyn Ramirez and family. Special na intention for fast recovery of Lidio Balana, kang kahagadan kang Balana family. Special na intention kang Balaoro family, asin ni Merlina Manalo and family. For healing and fast recovery of Vilma Bobes, kahagadan ni Vilma Bobis. To pass the civil service exam ni Maria Margarita Bea. For the healing of Jadema ni Kathleen Claire Cristo. For Esteban Buen B. Cirillo for taking the civil service examination, kang Cirillo family. To pass the civil service exam ni Justin, Claire, and Nico. Special na intention kahagadan kang Mendoza family for passing the CSC exam ni Mitchie Friday Antivola. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa 40 days of Elizabeth, 35th death anniversary of Benjamin kahagadan ni kang Menjoro family, kalag ni Efren, ni Eva Flores and family, para kay Maura sa iyang 40 days in heaven, kahagadan ni Elsa Fabia and family, para kay Tita, kahagadan ni Kirk Almonte, sa kalag ni Vicente, kang Yasol family, sa kalag ni na Victoria, Roberto,
Joaquin, Luz, Peter, and for all souls kang Noilan family, ni Ronald Joseph kang Cano family, ni Francia asin Ronaldo, ni John Daito, kalag ni Eduardo, Angel, Ricarda, Herminia, Eduardo, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, and for all souls in purgatory, kahagadan kang Mendoza family. Para sa kalag ni na Edwin asin Eduardo Sr., kahagadan ni Bong Enjing, Gapayaw and family. Sa kalag ni Job, dulot ni kahagadan ni Joy S. Bonsol, asin para sa kalag ni Ray, kahagadan ni Lily Raitana and Rosemary Melia. Ngunyan, iyo an ikatulong Domingo, kan Kwaresma. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato an awit sa pagpuon. Magbaraklet sa Diyos na nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama. Madyasi dugulo sa Diyos ning pagkabuo, sa iya magsaramba sa Diyos sa tuyang Ama. Good afternoon. Good afternoon to Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa antisipada para sa aga pong Domingo, sa aga, yaon na kita sa ikatulong Domingo, kan panahon din Kwaresma. May mga bagay na nakakaulang sa to, lalong-lalo na sa satuyang pakipagrelasyon sa kapwa, asin sa mahal na Diyos. Iniyan mga inaapod niya itong mga prejudices and biases that we have. Madadagog niya ito ini sa istorya kan Ebanghelyo, ang istorya kan enkwentro ni Jesus sa Samaritanang babae. Tugutan niya to ang sa tuyang kagurangnan sa panahon na inin Kwaresma na mahali man lugodan gabos na mga barriers o mga kaulangan na ini. Tanganing makapagtrabaho ang Diyos sa tuyang buhay, asin makadara siya nin konversyon sa lambang saro sa tuya. Kunyan midbidon tapo ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininin tawad, tanganing kita gabos na uyanig ni magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot sa labay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka.
Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Mamipi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamipi, asin paglimos, kaugaying hilngaan pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong akig, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Mahihinanyog niya to an istorya kan mga Israelita sa kalantadan na nagdududa kung yaon pa ang Diyos sa inda, ninhuli sa kawaaran nin tubig. Digdi pinagpahiling kan Diyos na siya ang pinagigikanan nin tubig, asin ini itinao sa inda. Tubig na magtataonin buhay, maski sa tahaw kan mga tawong nagsisinutil. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Alagad, paha ng marhay ang mga tawo, asin padagos sa pagreklamo ki Moises. Olay ninda, ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing gadanon kami sa paha, sagkod an samong mga aki, asin mga hayop. Kaya, namibi si Moises sa kagurangnan. Ano ang gigibuhon ko sa mga tawong ini? Haros, buot na ninda akong gapuon. Nagtaram ang kagurangnan ki Moises. Ipag-iba mo ang nagkapira sa mga lider nin Israel, asin mag-enot kamo sa mga tawo. Darahon mo ang sugkod na ipinakol mo sa salog nin Nilo. Duman sa bukid nin Sinai, matindog ako sa ibabaw nin sarong gapo sa atubangan nindo. Pukulon mo ang gapo, asin maluwas duman ang tubig na iinumon kan mga tawo. Ginibo ni Moises sa atubangan kan mga lider nin Israel. Ang lugar, nginaranan Masa, asin Meriba. Hulita, nagreklamo ang mga Israelita. Asin hulita, binalo ninda ang kagurangnan, kan sinda magsabi, kaibahan ta daw ang kagurangnan o dae. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kununyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, awitan yato ang kagurangnan, maugmang umawunta ang gapo nin satong kaligtasan. Dumulo kita sa iyang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan, mag-ugma kita sa iya nin mga awit at nin pag-umaw. Kununyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, magduko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na satong kaglalang. Huli, tasyaan satong Diyos. Kitaan banwaan na sa iyang inaataman, ang mga karnero na sa iyang pinapapakan. Kununyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Hare pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kan aldaw sa Masa, duman sa kalantadan. Kan ako binalo kang sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran, maski nahiling ninda ang sakuyang mga gibo. Kununyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Mahihinanyog niya to si San Pablo na nagpapasabot kung guraano kita namumutan ni Kristo. Day nagdusay ang Diyos aki,
tanganing tubuson ang mga marahay, alagad itinao niya ang sa iyang sadiri, sa panahon na kita mga parakasala pa. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya huli ta pinangagin kitang matanos ng Diyos, huli sa pagtubod. Igwa kita ning katuninongan sa iya, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtantaan biyaya ng Diyos na sa tong namamatayan ngunyan. Kaya nag-uugma kita sa paglaom na magkakaigwa, kita ning kairasan sa kamarawayan ng Diyos. Day kita pinapasupog kan paglaom na ini. Huli ta pinano ng Diyos ang sa tong mga puso, kan sa iyang pagkamuot, sa paagi kan Espiritu Santo na itinaon niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan, sa panahon na itinalaan ng Diyos. Masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad, pwedeng may mga has na magdusay nin buhay para sa taong marahay. Alagad, ipinahiling ni Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan, para sa to kan kita mga parakasala pa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tataramon buhay. Pagtuon at Magayon, mahamisun, tataramon buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot siya sa Sikar sa rong banwaan nin Samaria, harani ini sa dagang ipinamana ni Jacob sa akin niyang si Jose. Iya on dumanan bubon ni Jacob. Huli tapagal na si Jesus sa pagbaklay, nagtukaw siya sa gilid kan bubon, mag-aalas 12 na ninuudto. May uminabot na sarong Samaritana na masakdo. Nagsabi sa iya si Jesus, "Painumaman ako." Nagsimbag ang Samaritana, "Saro kang Hudiyo, asin ako Samaritana, ta daw ta nagahagad ka sako nin inubon." Nagsimbag si Jesus, "Kun ara mo sana ang balaog ni Diyos, asin kung kiisay si Isay ang nagahagad sa imo nin inumon, ikakuta na ang mahagad sa iya. Tatawan kakuta niya kan tubig na nagtataonin buhay." Nagsabi ang babae, "Saan ka makuha nin tubig na nagtataonin buhay, mayo ka manin pangsakdo, dangan hararom ang bubon. Mas dakula ka pa daw kay Jacob na sa imong ginikanan, na iyo ang nagtao sa mo kan bubon na ini." Nag-inom siya digdi asinan sa iyang mga aki, sakaan sa iyang mga hayop. Nagsimbag si Jesus, "An sisay man na uminom kan tubig digdi, mapapaha giraray. Alagad ang sisay man na uminom kan tubig na itatao ko, dainan ang gad mapapaha. Ulita ang tubig na itatao ko, magiging sarong burabod na magtatao sa iyanin buhay na daing katapusan. Tawi man ako kan tubig na iyan, tanganing dainan ang gad ako mapaha, asin daina ako magsakdo digdi," ang sabi kan babae. Sinabihan siya ni Jesus, "Apo daan agum mo, asin balik digdi." "Maayo akong agum," ang sabi kan babae. "Tama ka." Ang sabi ni Jesus, "Huli tanagin agum ka nin 5 lalaki, asinan kasaruan mo ngunyan bako mong agum. Totoong sinasabi ko sa imo," nagsabi ang babae,
totoo ang sinasabi mo, nagsabi ang babae, nahiling ko nasaro kan propeta, an sa mong mga ginikana nagsamba sa Diyos sa bukid na ini. Alagad kamong mga Hudiyo nagsasabi na sa Jerusalem sa na dapat na magsamba sa Diyos. Sinabihan siya ni Jesus, magtubod ka sa ko babae, tadag dadangadang an panahon na sasambahon nindo ang ama, bako sa nang sa bukid na ini o sa Jerusalem. Kamong mga Samaritano, dain nindo midbid an sa indong sinasamba. Alagad midbid mi an sa mong sinasamba, ulitaan kaligtasan gikan sa mga Hudiyo. Alagad maabutan panahon, asin uminabot na ngani, na ang tunay na mga parasamba masamba sa Ama sa Espiritu sa katotoohan. Ang pagsambang ini, iyo ang buot kan Ama, ang Diyos Espiritu, kaya ang mga nagsasamba sa iya dapat na magsamba sa Espiritu asin katotoohan. Nagsabi ang babae, aram kong maabot ang Mesiyas na inaapod Kristo. Pag abot niya, ipapahayag niya sa tuan kapos. Sinabihan siya ni Jesus, ako, iyo siya. Ako ang kaulay mo. Kan oras na ito, nag-abutan sa iyang mga disipulo, nagngaralas inda, ulitan nakikiulay si Jesus sa sarong babae. Alagad mayo sa inda, din nangahas na maghapot sa babae, ano ang buot mo? O kay Jesus, daw ta nakikiulay ka sa iya. Dangan binayaan kan babae an sa iyang dulay, nagbalik sa banwaan sa kasinabihan ang mga tawo duman. Madya ka mo, hilngan nindo ang tawong nagpaparasabi sa ko, kan gapos kong naginibo. Siya na daw ang Kristo, kaya nagduman ang mga tawo kay Jesus. Kan oras na iyan, inalok si Jesus kan mga disipulo na magkakan, alagad nagsimbag siya, igwa ako nin kakano na dain nindo aram, kaya nag-urulay-ulay ang mga disipulo, tiba at igwanin magdarang kakanon sa iya. Sinabihan sila ni Jesus, ang kakanon ko, iyo ang pag-utob kan kabutan kan nagsugo sa ko, asin ang paghaman kan ipinagibo niya. Bakong may kasabihan, kamo, apat na sanang bulan dangan tig-ani na, alagad pagkalag-kalag kamo sa kaumahan, hinugnaan anihon, tama ng anihon. Ang sisay mananagaani, tatandanan. Tinitipon niya ang mga inani para sa buhay na daing katapusan. Kaya parehong maugma ang paratanom sa kaan paraani. Digdi nagiging totoo ang kasabihan. Iba ang nagtatanom, iba man ang nagaani. Sinugo ko kamo nganing mag-ani kandain nindo pinagpagalan. Iba ang nagpagal, alagad kamo ang nagkikinabang kan sa indang pinagpagalan. Dakol na mga Samaritano sa banwaan na ito, ang nagtubod kay Jesus, kulitaan babae nagsabi, sinabi niya sa ko, ang gabos kong naginibo. Pagdulok kan mga Samaritano kay Jesus na kimaherak sinda sa iya, na maguntok ko na siya duman. Kaya nagduwa pang aldaw siya duman. Dakol pa ang nagtubod, pakadakog ninda sa mga tataramo ni Jesus, sinabihan ninda ang babae, minatubod na kami, bakong hulikan mga sinabi mo, kundi huli tanadangog mi siya mismo. Naaraman mi na siya talaga ang paraligtas nin kinapan. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po, tayaon ka mo. Pakisabihan ng kataid, salamat, tayaon ka. Puro halawig po sa tuyang ebanghelyo, pero iyo man sana po ini, sabi ko nga ni, so istorya kan inkwentro, kan sa tuyang kakurangnan, sa sarong babaeng Samaritana. May saro ka ito daang padi na medyo nahaloy sa iyang parokya na destino. Kaya ito pong panahon, ang mga padi would last mga 10 years, 20 years sa sarong parokya. Kulang man su padi, bihira mag-reshuffle. Ining pading ini haluyo na duman sa parokya. Kaya sa kahaluyan niya na duman sa parokya, mirbid niya nakadaklan ng mga parishioners niya. As in, napadangat siyang marhay kan sa iyang mga parishioners. Kaya sarong aldaw, nagselebrar da asupadi kan sa iyang birthday.
So mga parishioners niya ta, padangat siyang marhay, tigpadarahan siya nin regalo. So enot na nag-abot sinugo kan sarong may sadiri nin bakery. Pag-abot duman, nakabalot pa, pero sabi tulos kan padi, tahali ini sa kagsadiri kan bakery, sigurado ako, tinapay ini. Kaya kang hiniling niya po, iyo ba nanggad tama po siya? Tinapay so pinadarang regalo sa iya. Susunod na nag-abot, so errand boy, may daradaraman pong kahon. Asin duman sa kahon, gari inukudan tulos kan padi, taang nagpadara sa iya kan regalo, may sadiring shoe store, sadiring tindahan ng mga sapatos. Kinalog-kalog kan padi. Sabi kan padi duman sa sinugo, dahi mo na ngaya kaipuhan magtaram sa ko, kung ano ang laog ka ini. Aram ko ngaya, ang laog ka ini, sapatos. Iyo mananggad po. Tama siya. Sapatos mananggad, tahali sa may tindahan ng mga sapatos. Supang tulo, kuminaplos hupadi. Taan nagpadara po, kagsadiri din wine store. Yan. Tindahan ng mga arak. Aram na tulos kan padi na alak ang iririgalo sa iya. Kaya tigpara kalug-kalug kang padi. Ang sabi niya sa naduman sa sinugo, ano nga ini, brandy o whiskey? Sabi kan sinugo, bako po ngaya. Kinalug-kalug niya giraray hanggang duman sa dulo, sa irarom kan kahon, may nahilig so padi na nagtuturo na liquid, ninamitan niya. Asin sabay hapot duman sa sinugo. Ano ba yan ngaya ini? Brandy o whiskey? Ang sabi po kan sinugo, Father, ang yaon po ngaya sa laog kan kahon, papi, ido, nag-ihi na ngaya, tapag para kaguo mo. Mga tugang, kadakla na beses, when we relate with people or in relating with people, we always bring with us this kind of prejudice and bias. Iyo po baga, permi kitang may bias or prejudice about people. And so, sabi nga ni Kayan, we all have people we quietly avoid. O aminin, may mga tao na habutang mahiling. Pag nahiling ta, nasisira na ang araw natin. Diba? We attach labels to people. O, ini ngayang tawong ini, siring ka ini. Ini ngayang tawong ini, maldita. O, may nag-atindir sa nanin sa rong bangkete. Ay, sigurado ngaya, masyaro na naman iyan. O, ma-regin pa. O, babalutin at dadalhin. O, with that, we build walls. Aram po nindo, sa halawig na ibanghelyong nadangugta, dakulo na rason kung ata taday po, pwede ko ta si Jesus na nakiulay duman sa babaeng Samaritana. Because of this, what we call prejudices and biases. Ngata, enot sa gabos, si Jesus sarong Hudiyo. Itong babae, sarong Samaritana. Ang mga Samaritana, pinagkukonsiderar kan mga Hudiyo bilang mga pagano. And as pagans, they are considered to be unclean. Kaya ang sarong Hudiyo, dahil nakikiulay sa sarong Samaritano o Samaritana, gariman sana mga dilawan, ay mga pink, o dilawan, tapos mga DDS, o dahil naghuhururon iyan. Yan, sige sana ang paturutsaran sa Facebook. Yan, arog ka iyan ang sitwasyon ninda. Ikadua, ang sa tuyak kagurangnan, lalaki. Ito, babae. And during those times, it was a male-dominated society. Hababaon ang paghiling kan mga tao sa sarong babae. In fact, some women are considered to be part of their properties. Parte sa na kan mga pagsadiri ninda na pwede nindang i-dispose anytime, bakong arog mo niyan, dakulo na po ang miyembro kan takusa, o takot sa asawa.
Kaya ito pong panahon, bako arog kaya. Kaya itong panahon, talagang ang mga lalaki, ang may kapangyarihan, as in may otoridad sa sosyedad. Kaya they frowned on this when they see a man talking to a woman. Sisay man siya, natauanin atensyon kan sa tuyang kagurangnan. Ikatulo, ang mga Hudiyo, they only worship Yahweh in Jerusalem. Samantalang ining mga Samaritano o mga Pagano, duman sila nagsasamba sa Mount Gerizim. They consider that as a holy place. But despite all these prejudices and biases, ang sa tuyang kagurangnan nagtukaw, as inakuulay, digdi sa babay. So, ang enot na magayon na paghurup-hurup na mahinimuta, ang sato pala nakagurangnan, hinahali ang gabos na kaulangan. Tanganing isa na siya, makalaog sa sarong relasyon sa lambang saro sa satuya. He did not see an enemy, digdi sa babayi. He did not see a sinner or an outsider. He saw a person. Sarong tao, sarong persona. So instead of arguing about religion, naghagad pa siya nin inumon, digdi sa babayi. He chose connection over division. Dahil niya tinaawan ni emphasis, so sa indang pagkaiba sa pananaw, iba sa pagtubod, asin pagkaiba ninda sa anuman na orientasyon. Mga tugang, ining panahon po nin Kwaresma, minaimbitar sa tuya, na hilingon tanaw, ining mga inaapod niya tong inner prejudices that we have. Sa satong kapwa, mga biases that we have about God. Ining panahon nin Kwaresma, sabi nga ni po kayan, is not just about fasting and prayer. Day makaon ng karne, makaon sarong beses na sarong aldaw, o pagparaistasyon sana. It is also about giving up pride, prejudices, and judgments about people. Tako minsan totoo, ngunyan ngayang Kwaresma, dahil nga na ako makaon ng mga mahamis or chocolates. We give up sweets, but we keep bitterness for years. Tigtatago taan gabos na hinanakit, kulog ibuot sa satuyang mga puso. We give up eating or we fast from meat. We abstain, but we feast on gossip. Yung ani, nag-ayuno, nag-abstinensya, kung makalibak sa kapwa, wagas. Iyo baga po? Kaya ang challenge sa tuya, magayon na hapot sa tuyang sa liringon niya, sisa inig mga Samaritano sa buhay ta. Baka nga ni ini, sarukan mga miyembro kan sa tuyang pamilya na tigi-iwasan ta. Sisa mga kaiwal mo, sutugang mo, dahil lang kang katiting sa dit na daga, nakahirasan nindo, dahil na kamo nagtitinuhan. O baka, kaopisina mo, na tinawan mo na nin label, ini ngayang kaopisina kong ini, may sinus. Aram nindo ang helang na sinus, may sinus la. Hugakon, ini ngaya ang paglaog pa sana sa opisina, may dengue na. Dengue, dainggibo. Sige sana ang cellphone. O baka grupo that you already judge. These are the Samaritans of your life. Ini ngayang grupong ini, siring ka ini. Lalong-lalo na in terms of religion. That's why sometimes habutang makihuron, dahil tatig papadaragos itong nakakurbata, nagtutok-tok sa satuyang harong. Ano ito? Mga miyembro, mga Mormons. May nahiling kitang natumba sa motor, tamili Iglesia ni Cristo, dahil tinabangan. These are things, biases na posibleng yaol sa tuya. Kaya,
sa paghiling ko. Ngunya na si Mana daw po, let us start with a simple gesture. Let us have some conversation with them. Arog kan ginibukan sa tuyang kagurangan. Let us listen, greet, and forgive. Pangduwa, na magayon tadigding punto, ining babayi, because of her openness, nagdara po ini sa iya pasiring sa iyang pagtubod sa satuyang kagurangan. Sabi ko nga ni, the woman could have walked away. Pwede ko tang huminali na siya kang nahiling niya si Kristo duman sa may bubon. Taaram niyang inisarong Hudiyo. Bako niya ini kaparehas. But she stayed, she asked, and she listened. Kaya sabi kaiyan, susog sa istorya, from a wounded past, she became a witness. In fact, at the outset, she was hesitant to talk to Jesus. Nga, tamahagad ka sa kunin tubig. Ako, sarong Samaritana, ikasarong Hudiyo. Pero, para sa iya, ito naging kaulangan o ito nakapagpugol sa iya tanganing padagos na makiulay sa satuyang kagurangnan. Mga tugang ngunya na panahonin Kwaresma, God sits beside us at our own wells. Iibahan kita kan satuyang kagurangnan sa bubon, sa atubang kan bubon kan satuyang buhay. An bubon kan satuya sigurong kapungawan. Bubon kan satuyang mga kapagalan. Bubon kan satuyang mga disappointments. So, question, are we also willing to stay and listen to Jesus this Lent? Because when we allow Jesus to enter our story, even the messy parts, magkakaigwa nin balaog asin grasya para sa to. Magulumanan sa imong buhay, panuman ini nin problema asin kadipisina. Kung tutugutan tangon niya na panahonin Kwaresma, na palaugon an sa tuyang buhay, an sa tuyang kagurangan sa istorya, kan sa tuyang buhay, maako po kita nin mga balaog. Kaya ngunyan na panahonin Kwaresma, haliun ta daw po, and not ining sa tuyang mga prejudices and biases about people. Let us remove also all these barriers o mga kaulangan. Tanganing ikadua, mabuksan ang pintuan kan sa tuyang mga puso para sa satuyang kagurangnan. Tanganing siya, makapagtrabaho sa buhay niya to, asin madara niya ang konbersyon sa dambang saro. Amen? Sagaran ka na maagi asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugman niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos Amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Piripon bilang komunidad na nagsasamba, ako onyato ang pagkapaha nin sa tong puso sa mga espiritual na bagay asin may pagsarig kitang mamibi sa Diyos na iyo sanaan nakakapahimaha sa to. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, maging mga epektibong saksi sa pagtubod
na sa indang pinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no nadalan, sa pag-ugid ninda nin mga kinaabano na kaugmahan, mamuklat sa katotoohan na ang kinaaban dai makakatao kan tunay na kaugmahan, kundi ang Diyos sana. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang satong pagpenitensya ngunya na Kwaresma, kita maging urog na bukas sa Espiritu kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubos sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang sa isip, asin sa hawak, mag-ako kan sa tungtabang sa saindang kaluyahan, asin kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga kadugo, asin mga katuod niya tunggadan, makalaog sa Diyos no na ierokan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamilya. Sa hilom, sa halipot na panahon, isabay man niya to ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaako mi an sa mong kasumbikalan, asinan sa mong pangangaipokan sa imong kapatawadan. Warasan sa mo ang gabos na tabang, nakaipuhan mi tanganing tunay kaming mabuhay sa aki mong sa Hesu Kristo sa mong kagurangan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kaining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghingowang magpatawad sa kapwa, huli kay Kristo na samong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaasan espiritu. mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Taga naghagad siya sa Samaritana, na painumon nin tubig, linalang na niya siya sa iya ang balaog nin pagtubod, asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos to na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo,
asin kaiba kan mga angkeles naguomaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa, kasinduko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni taynian sa kunyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kadis asin sa ginaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangnan. Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maumang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asilan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya mo niya na espiritu. ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuton na Ama, minadulog kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 nin taon na sa mong pagiging Dioceses.
Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patulobo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Hesu Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Makusugon po ang uran sa luwas. Kamu pong yaon sa luwas. Pwede po kamong lumaog digdi sa may aisle, sa tahaw. Herak man po sa ido. Sige na po, laog na po kamo. Makusog po ang uran. Digdi sa gilid, pwede po kamo digdi maglaog. Tapatapos naman po ang misa. Makasabay lamang kamo sa bako sa nasa uran, kundi pati sa bendisyon. Salamat po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit noon, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na anang yayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,686 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,645 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,906 pesos and 30 centavos para po ini sa pro seminaryo. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes kan Our Lady of Salvation Parish, Piudoran Albay, o ordinahan sa pagkapadi sa Abril 2 sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Krisimas sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Ang Katiwala 1008 magkakaigwanin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw, Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po nin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa maawat magpalista asin ibang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Maawat mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 1,400 pesos, tulong tig 1,000 pesos, 900 pesos, 550 pesos, limang tig 500 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Saido Kabos, sa mga nag-serve sa misa, magpuon sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, and sa tiya pong mga mass collectors. And asin sa mga sponsors kang misa. Thank you very much po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. inukuan payo, asin maghagad kan bendisyon. Kagurangnan namimibi kami pasunodaan puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo, ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa, mautob ang kapanoan kan sa imong mga tugon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, lasin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Naisisay man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Naisisay man ang nagagalan para sa sarili lamang. Itagapos may paninimbagan sa lambag sarong. Itagapos dinirin mo ni Diyos sa pagkamo. Itagapos dinirin mo ni Diyos sa pagkamo. Salamat po, asin Diyos, maray na hapon.